morning, everyone. Welcome to Salam Fellowship Baptist Church Divine Worship Service. To start, may I request everyone to please stand for a moment of silent prayer. Psalm chapter 97, verses 8 to 12. Zion hears and is glad, and the daughters of Judah rejoice because of your judgments, O Lord. For you, Lord, are most high above all the earth. You are exalted far above all gods. You who love the Lord hate evil. He preserves the souls of his saints. He delivers them out of the hand of the wicked. Light is sown for the righteous, and gladness for the upright in heart. Rejoice in the Lord, you righteous, and give thanks at the remembrance of his holy name. For medley of praise, let us sing, we will glorify, and God will make praise. He will be
will be closer to His side. Love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. Love and strength for each new day. He will make a way. He will make a sa imo Diyos ang may nalangit nun, dako pinawag pagkasalamat sa nila tiyon, hindi ko nimo kami, sa nibalay nimo katampuanan, ako masimpa ikaw sa Espiritu ka kamadura. Salamat Ginoo kay sa tiyak sa pandemic, ikaw ka ihapon sa amon sa nalagyan, na masimba naman ikaw, maalaga naman ikaw, at mahimog naman ang mga butang na sunod ka tayo din sa imo kabubuton. Salamat sa nila tiyon, Ginoo, magbihatag sa amon, na makatipon kami tungkol sa pagpamalandong sa ibupulong, makatuon kami sa ibupulong. Salamat Ginoo kay sa pihak sa mga pagtilaw na realisar namon nga hindi kami dapat makahadlok kay imupulong naghambal nga wala kami sa dapat hadlokan kaya ikaw ang amon manupuli. Ginoo, salamat gid sa imupulong nga nagatudlo sa amon sa pagkabuhi na sunod ayon sa imong kabubuton. Salamat sa presensya sa kada isa na araw karon. Makapilusip kami sa pagsimba sa imo, kag katuon sa imong pulong pagi sa imong alagad. Kapay tighambal ikaw sa amon, pagi sa imong alagad nga magdala sa imong pulong sa amon. Tunga karon, kag kabay ikaw maghatag sa iya sa pagkasay ikaalam sa pagsaysay sa imong pulong sa amon tunga. Kag kabay Ginoo sa tagsa ka pulong nga amon matun-an, maaplikan ginamon sa matag adlaw namon nga pagkabuhi. Kabay imong pulong magpangita gid sa pulong sa kasa namon katatipusoon. Agud magakabuhi kami nga naga-rely sa imong pulong nga nagasilin. I am crucified with Christ, nevertheless I live, yet not I. But Christ liveth in me, and the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God, who loved me and gave Himself for me. Ginoo, ginaatugyan man namon sa imo hatag sa mga utod namon, kaya naala ka sa mga nadalanon, kapag hindi ikaw magtibig sa ilang mga tikang, idulong sila dito sa mga loob, agad sa pagsimba sa iyo. Salamat kay Ginoo sa mga pagtilaw na amon na encounter. Kay paagi sini, malingkon pagid kami Ginoo. Kay paagi sini, matun-an namon, nga dapat gid kami Ginoo mga tugyan sa tagsa namon pagkagalingon sa imo. Kay ikaw man ang tag-iyas. Salamat gid kay sa pihak sa mga pagtilaw, inuligon nimo kami, kay hindi kami malingkan. Kagkabay Ginoo nga sa gyapon ikaw mag-guide sa amon, mahimog namon ang mga butang nga makapahimaya sa iyo. Bay nimo mga butang pagsimba namon sa ngaga, wala gid sa may mga makaupang tugtog nga mahungan Ginoo. Natugyan man namon sa imo ang nadason nga pagpanimbahon karon sa tugtog. Kapag ikaw ay mag-iyaman sa mga kanagabi mo mga water subong na makapalapit man sila ginawa at mga kabati sa mga tulong at ma-refresh ng kada isa sa tagsa namon panghuna-huna nga dapat kami Ginoo magpangalaga sa imo, magsalig sa imo kay paagi sa imo lagi sa mga posible. Ginoo, kinatugyan kinamon sa imo ini nga tion kapag ikaw ay protekta pusang ikaw sa kaaway na hindi makaupang sa iyong pagpanibago. Patawaran kami Diyos sa mga sayang mga sa iyong tubangan kapag mabatian hindi mo ang sa Panginoon. Sa pangalan ni Jesus, kinatugyan ang tanan. Amen. Take my life and let it be consecrated unto Thee. Take my moments and my days, let them flow in ceaseless praise. Let them flow in ceaseless praise. Take my love, my Lord, I pour, at Thy
tonight. Feel His strength by your side. He'll give anything. The Father feels your pain when you do. Has the words to give you. He is everything. Like your heavenly Father, I see love in the Father's eyes. I see love, a Father's like a Father, and the way He loves you. A Father's like a Father when He carries you through. I am a Father's child. Thank you so much for listening to the song, for studying the Word of God, mga pangulit nila. Ginoo, salamat gid, bigit tagaan mo kami luwas ng kayo sa sining adlaw. Makatipon kami, kang makasimba sa imo, bilang aming Diyos, Ginoo sa aming mga kabuhi. And we believe, O God, that you are worthy to receive this worship kay ikaw ang Diyos. Ikaw ang nagpahawag sa amon, ikaw ang sustain sa amon. Ari kami amay, ready to render the worship na nagkakabagay ihatag sa imo, Diyos. At sa pagdunong sa imo balang ng pulong, kabay ka magpapakita para sa among tuma, kabay ka magapulig sa imo lagad sa pagsaysay sa imo. Opti kami amay, mga pangabay sa imo, pagpamabulo, pagi sa mga Kristo Jesus. Amen. May mga aga sa inyo matanan. Okay, salamat sa Ginoo. Maaari kita sa sining aga. Medyo damo-damo ang kasimba sa first service, sa second. Kagina sa aga, sa first service, nakalapot kami 92. Ito po kung pinapasubo. Pero overall, siguro damo kita kung tigubo na ito ng service. Okay, salamat sa Ginoo na makatipon kita luwat sa sining aga to worship Him. And of course, before we continue sa ating pagtuon sa pulong sa Ginoo, I would like to extend our greetings sa mga utod na to sa Ginoo ngari sa sining aga, especially sa aton mga father ngari sa sining mga tinion nga nag-celebrate upod sa aton sa Father's Day. So sa inyong tanan, nakauturan sa Ginoo, Happy Father's Day. Okay? Mga tatay, ni paimong kamo nga inyo sa buong adlaw. Okay. So study the Word of God. Please open your Bible, please, in the book of 1 Corinthians chapter 20. 1 Corinthians chapter 28. We study the whole chapter of that book. Pagkamo na nga pagkatunan, pagkapokus na itong study sa sining
Now, nagligad nga mga semana, ito na naton ang kabuhi sa isa sa mga pinaka makambal kita na man of conviction, that is Daniel. Today, in connection with our celebration this day, Father's Day, we study the life of isang isa ka father. We can say that he's not a perfect father, but he's a good father. And this man, kilala siya sa iyang title, a man after own God's heart. Of course, why the one is King David. Now, sa siningaga, lang taon naton ang kabuhi ni King David, and I study about this life, I realize nga mo sini, na ang tanan nga butang nga nahimo or ginahimo sa isa ka tawo, especially the father, the way how he lives sa sining kalibutan, may direct nga effect sa kabuhi sa iya kabataan. Saliwaton ko. The way kung paano magpangabuhi ang isa ka tatay sa sining kalibutan, may direct nga epekto kung paano magpangabuhi ang iyang kabataan. So, buot siningon, tama gali ka-importante ang kabuhi sang isa ka tatay, the way he lives sa sining kalibutan, kay magkabuhi man siya sa tsakto makabuhi, or magkakabuhi man siya sa hindi maayong makabuhi, may ara direct na epekto sa kabuhi sang iya kabataan. Hindi naton madula nga kung ang isa ka tatay maghimo sang isa ka butang na hindi tsakto, hindi siya hambal na hindi apektado ang bilog niya nga panmalay. Kung nataon nato ang pulong sa Diyos, when we study the life of Abel, or we study the life of Adam, when Adam commits sin, ang basang pulong sa Ginoo in Romans chapter 5 verse 12, sin or death entered into the whole world because of one man sin, that is sin of Adam. So tungod sang sala ni Adan, may epekto tanan sa iya kabataan until now. Kung si Adan wala nagpakasala, hindi ni ako atong sitwasyon. But because of sin, Adam sin nga ginkumit sa tubangan sa Dios, ina nga sala nag-epekto sa tanan nga mga tao sa sining kalibutan. Kagamuna ato ng taon sa sining agam. So liwaton ko, we focus on the study nga ang ginahimo, life status, action, kabuhi sang isa ka father, the way sa sining nga kalibutan, may direct nga epekto sa iya kabataan. So, unang reminder and lesson, we need to be careful sa mga butang na himuon naton, kay makahimo man kita sang malain or maayo, may epekto gali sa mga tao nga ara sa atong palibot kung tatay ka o course sa imo nga kabataan kag panimalay. Now, so to focus the Word of God, nang taon na itong sa duwa kabutan ang kabuhi ni David. Actually, may duwa ni kapunto, pero ang first point, why hindi natapos yung inasangaga, ang second point, natapos naman ang first point. So nakita ko, may hindi tamang direct sa may second point. So himuon na ito sa siningaga, lang taon na ito, diskasan na ito ng unang mapunto, kagamuning unang mapunto na tinambal ko gagina, ng kabuhi, the way kung paano magpangabuhi ang isa ka tatay, may direct na epekto sa kabuhi sa iyang kabataan. Una, lang taon na ito ang negatibo. In the first part of life of King David, he lived in sin. Si David nagpangabuhi sa pakasala. Kag may duwa kasala na mention sa Bible nga related sa kay David. Number 1, ang murder, and number 2, adultery. Now, paano ini ni David gitkubit? If you remember, ang basang pulong sa Ginoo, if you read 1st, 2nd Samuel, ginpastar ginsay sa pulong sa Dios how David commit sin against God. Why kita tayo magbasa sila kay lapa-lapa bilog na chapter, so isa-isay ko sa inyo. Now, hamas ang pulong sa Ginoo, while ng Israel ara sa during the time may war ang Israel against sa isa ka nation, ang ginimo ni David, he sent Joab, ang iyang pinakamataas na military, and sent the soldier sa bilog na nation of Israel sa isa ka pungsod for a war.
During that time nga nag-aaway ang iyang mga soldado sa patag-awayan, si David ara sa babaw sa palasyo, nagalagaw-lagaw, nagapahangin, nag-enjoy sang glory, sang himaya nga ara sa iya. Then nakita niya nga si Bathsheba nagaligo dito sa dalog. Because of the beauty of Bathsheba, he desired Bathsheba. To make a long story short, ikuha si Bathsheba, kaginulit, in short, he commit adultery with Bathsheba. It so happened na kung nataon na ito ng pulong sang Diyos, ang istorya nagadulagan ng sini. Hindi pwede nga paon si Bathsheba nga maging wife because Bathsheba during the time kasado one of the military sa Israel na si Uriah. So himuon din ni David para ma-free, mangin hilway, mangin matawag ni natin single si Bathsheba, kinahanglan mapatay si Uriah. So hindi mo din ni David ipatawag si Uriah. So to make a long story short, tumula mo sa mga process ng ginhimo din ni David, but ang pinakalas na ginhimo ni David, nagkuha siya sang letter, ginhimuan, ginsulatan, kaginhatag sa kay Uriah, kaghambal ni David, Uriah, ihatag muli sa kay Joab. Nang pamangkot, anong unod sang letter? Ang unod sang letter, ang instruction ni David sa kay Joab, nga leader sa tanan ng military ni David, nga mo sini, put Uriah in the front during the time of the war. Kung siningon, kung nag-intra ikaw sa war during the time, kag-ara ka sa pinakauna, frontliner ka sa war, wala tsansa nga makasurvive. Automatic, once nga ara ka sa una, piyugid mapatay ka sina. Kaya ginapaon ang mga tao nga ara sa una. So to make a long story short, si David, ginpadala ang letter, nagalakad si Uriah, balik sa patag-awayan, bitbit yung letter, pero wala siya kabalo, na inang letter, is the execution letter sa iyang kamatayon. Ginhatag sa kay Joab, ginbutang siya ni Joab dito sa frontliner during the war, napatay si Uriah. Limpyo, wala ebidensya. Grabe ang hinimo ni David. But before God, David commit murder. So buot siningon mo ito si Ginoo sa napatay ni ang si Uriah nga sa abanan ni Bathsheba, gikuha si Bathsheba, kag hindi mo asawa. But tuwa kasi nang ginimo ni David, murder, adultery. Kag sa tubangan sa Dios, it is sin against God. Nang pamangkot, when David commit this thing sa tubangan sa Dios, ano ang epekto sa kabataan? Amo ning aton pamangkot sa siningaga. Because we study nga kung paano magakabuhi ang isa katatay sa siningang kalibutan, may direct na epekto sa kabuhi sa niya kabataan. So the question is, what is the direct effect sa sin nga gin-commit ni David against God to his children? Now, if you read the 2 Samuel, chapter by chapter, amo ni ginhambas ang pulong sa Ginoo. Sinisang pulong sa Diyos, David commits sin against God. And through Prophet Nathan, David realized na nakasala siya sa against sa Ginoo. So, ginpatawad siya sa Diyos. Pero hindi buod si Limon, kay ginpatawad siya sa Diyos sa iyang nasala, hindi na siya mag-experience sa konsekwensya sa iyang nasala. Tandaan hindi natin, when we commit sin against God, God forgive. Why problema kaya Diyos kapatawad? Pero hindi buod si Limon, na hindi ka na mag-atubang sa konsekwensya sa sala ng ginimo mo. So, anong konsekwensya? Anong direct na effect sa kabataan ni David sa sala ng ginimo ni David sa tubangan sa Diyos, murder and adultery? Now, sinisang pulong si Ginoo, masugod kita sa Samuel chapter 13. Sinisang Bible, si David may bata sa isa ka babaye, kag ang subang amo si Absalom, ikaduwa si Tamar. Si David may isang asawa man, kag ang bata niya sa sinang asawa is Amnon. After several years, na napatay ni si Uriah, nangin asawa ni David si Bathsheba, amo ini kag nagwa ang resulta kag epekto sa sala ng ginimo niya. Sinisang Bible, si Amnon, nga stepsister niya, si Tamar, sa kay David, naluyag si Amnon sa kay Tamar. Ano ginimo ni Amnon? Ikuha si Tamar kaginray. Just imagine, because of David's sin, adultery and murder, one of the effect sang sala na ginhimo, konsekwensya sang sala na ginhimo niya is ang iya mismo nga bata
nag-rape man sa iya mismo paugalingon ng utod. Now, anong resulta? Because si Tamar gin-rape, nagsugid siya sa iya utod ni si Absalom. Sa kahakit ni Absalom, 2 years after, grabe imagine na, pagbato ni Absalom sang istorya sa iya utod from Tamar, nga siling ni Tamar, gin-rape ako ni Amnon, ano ginhimo ni Absalom? Ginulat niya pa 2 years after. After 2 years, ginayo niya si David, amo ni, David, pwede mo mapadala, itawag iya nga father, pwede mo mapadala, kay mahimo ako sa isa kadako nga celebration, and I ask all the princes, imo kabataan, to join us sa amon nga celebration. Pero, sa sina nga celebration, nagaplano yan, nga dira ya patyon si Amnon, na yaman nga step brother. To make a long story short, during celebration, ginpatay ni Absalom si Amnon kag iban nga mga kabataan. Anong labot ko ng tao nagrespeto kay tatay? Hawad sa kabataan. Now, kung ang tao na ito ng pulong si Ginoo, ma-jump kita in verse 21. Sining sang Bible, 1 Corinthians chapter 28, verse 21. Mabasang pulong si Ginoo, and behold the course of the priest, the Levites, even they shall be with thee for all the service of the house of God, and there shall be with thee for all manner of workmanship, every willing skillful man for my manner of service. Also the princes and all the people will be holy at thy commandments. Okay, now mabotong mo sa Ginoo, verse 1, ginsay-say din ni David na may assembly. Kag ang pulong sa Diyos nagapakita that these people respect and honor David. Kung basahon naton ang next na mga verses, ginhatag din ni David sa kay Solomon ang handog nga magpatindog sang templo para sa Diyos. Pero mabudlay ini para sa kay Solomon ang pagpatindog sang temple. So that's why in verse 21, nagampag rin si David. Siring niya, people, ambas ang verse 21, sining sang Bible, last na phrase, siring niya, and there shall be with thee for all manner of workmanship, willing, skillful men, for any manner of service. Sining sang pulong sa Ginoo, ginhatag ni David ang responsibilidad sa kay Solomon nga magpatindog sa temple. Kag si Solomon wala sang ikasarang sa pagpatindog sang temple, but he need the support sang mga tao, especially the leader. So kung nagkauno ito ng pulong sang Diyos, nagapakita agree that people support to King Solomon to build the temple of God is not because of him, but because of the respect to David, because they honor David, they love David. That's why when David asked them, buligin nyo ba ako kung magpatindog siya sa temple? That's why sinitid rin ni David kay Solomon, kung magpatindog ka sa Solomon, may skillful na mga tao. May mga tao na willing magbulig sa imo. Not because Solomon win their respect, not because Solomon gained their love, but this gives support to Solomon because of David's life. So sa simple kung ilong naton, ang mga taong sa Israel nagsuporta sa kay Solomon nga patindugon ang templo, hindi tungod kay nanamian sila kay Solomon, but because of David life. So ang impluensya, ang kabuhi ni David, he's a good man. People respect him. Because people respect him, he asked people, sa isang pulong sa Ginoo in 1 Corinthians chapter 29, sa next mga verses, verse 1, pakadto sa 2, wala kita time sa pagbasa sila, sa isang pulong sa Ginoo, sinini David, bata pa si Solomon, wala sa sang kapasidad sa pagtipon sa mga materyales sa pagpatindog sa temple, wala sa sang kapasidad to lead the people agud patindugon ang temple kag ang kingdom, pero sining sang pulong sa Ginoo, because of David's life, anong ginimo sa mga tao? They donate their treasure to Solomon para mapatindog ang temple. Nang pamangkot nga ginimo nila yung nangabutang because they respect and love David.
So ang kabuhi ni David may dako nga epekto sa kung ano man ang gina-enjoy ni Solomon. Kung ang tao nag-respeto sa iya, kung ang tao nag-suporta sa iya, not because he gained the respect, but because they respect sa iyang amay, namo si David. Nantawan niyo ba lang passage? Isa ka passage na tama ka namin that I observed. Look at your Bible in 1 Kings chapter 11, verse 11 to 13. 1 Kings chapter 11, verse 11 to 13. Ara sa screen. Okay, manaog po. Namihan ko siya nga passage. Basahan niyo po sa akin. Wherefore, the Lord said unto Solomon, For as much as this is done of thee, and thou hast not keep my commandments and my statute. This is the last part of King Solomon life. Dugay na nakatay si David. Ambas ang kulong sa Ginoo, si King Solomon nag-start sa iya kabuhi, nga faithful sa Ginoo, but the end of his life, ambas ang Bible, sinin nga, thou hast not keep my commandments and my statutes, which I have commanded thee, I will surely rent the kingdom. Ano ginimo diri ni Solomon? Nagpangasawa sa isang 700, kag nagkirida sa isang 300, overall 1,000. Kung ano ang kung sinong ginasimba sa iya mga asawa, ginasimba yaman. Subuot si Ringon, forsake ni Solomon ang Ginoo nga nagbutang sa iya sa posisyon, and he worship the God sa iya mga asawa, and because of that, sa isang pulong sa Ginoo, I will surely rent the kingdom. Tungaon kong ginarian. Kagano ba sa Bible? Siya, and I will give it to thy servant. Siya Solomon, because nang hinhimo ko na kabutang, wala mo ginkip ang akong commandments, tungaon kong imo ginarian, kag ang katunga sang imo ginarian, ihatag ko sa imo nga salubuon. Nga mo si Jeroboam. Because during that time, kung nagtaon na ng pulong sa Ginoo, ang Israel may 12 ka tribes. Remember? 12 tribes of Israel. Ang 2 ka tribo, ibilin sa kay Solomon, kag ang 10 ka tribo, ihatag sa yama sa kanya. Na si Jeroboam. Amoy ning impekto, amoy ning resulta, konsekwensya sa sala na ginimo ni King Solomon. Pero look at the next passage. Verse 12. Notwithstanding in thy days, I will not do it. Ano ba sa Bible? Pero hindi ko pagtungaon ang imo ginarian, kag ihatag ko sa imo salubuon, sa imo nga tiyempo. I will not do it for David, thy father. Hindi ko pag-ipasaksi sa imo, hindi ko ipakita sa imo nga ang 10 tribes waon ko from your kingdom, kay ihatag ko sa imo nga sulubod. Hindi ko na pag-experience sa imo. Anong kalain, kag anong kasubo? For example, kung may isa kabutang na tama ka importante sa imo, puro wala ka choice, bankrupt ikaw, kinanglan mo ibaligya. Ang inakabutang na tama ka importante sa imo, ginagawa sa imo, 30 kalain sang balatyagon. Di ba lang? Nang isa ka butang na tama sa imo ka importante, pero wala ka choice, kinanglan kwaon sa imo, kay tungod hindi mo na siya na-sustain. Tama na kasakit. So para sa kay Solomon, kasi nga, because ang epekto sa imo pinimo, because nag-violar ka sa akong ginsugo, sa isang pulong sa Ginoo, I will rent your kingdom, ang 10 tribes kwaon ko sa imo, kagihatag ko sa imo nga sulubon. But sa Ginoo, but hindi ko na paghimuon, because of David thy father's sake, but I will rent it out of the hand of thy son. Ang resulta, ang judgment sa imo nga sala, himuon ko na sa imo nga bata. You see the passage? You see the picture na ginampas ang pulong sa Ginoo? Because David lived a good life before God. Sino nagtamasa sang pabor sang Dios? Si Solomon. Naghimo ka sang sala sa akon, pero hindi ta ikaw pagpa-experience sa konsekwensya sa imong sala because of your father David. Pero sino ang maani sa konsekwensya sa sala ni Solomon? Siniya, I will rent it out of thy son. Sinong bata ni Solomon? Rehoboam. Pagpatay ni Solomon,
natunga ang kinarian, ang 10 tribes na bukod kay Jeroboam, only 2 tribes ang nabilin sa bata ni Solomon. Nagasa rin Rehoboam. Grabe kalain. No? Perti ka subo. So sinisang pulong sa Ginoo, ginapakita sa passage that the life of the Father, the way how you live sa siningang kalibutan, may direct nga epekto sa kabuhi sa imo kabataan. Because David lived sa isa ka manami nga kabuhi sa tubangan sa Dios, Solomon experienced the favor from God. But because Solomon lived sa isa ka kabuhi nga nagaforsake sa Ginoo, sa isa ka kabuhi nga rebelde sa Dios, sa isa ka kabuhi nga nagapakasala sa tubangan sa Dios, sino antos? Ang iya kabataan. So Father, it's a reminder sa atong tanan. Actually, hindi lang Father, but pati yung mga Eloy. Pero ang dako nga impluensya, ang dako nga responsibilidad ara sa tatay. So Father, the Word of God remind us that everything nga ginahimo naton sa atong kabuhi, it is good, bad, tandaan naton may direct nga epekto hindi sa imo kundi sa imo kabataan. Tinami lang si Solomon mulahan kay si David nami iya kabuhi, that's why may favor si Solomon. But because he lived in sin, sino ang nag-antos sang konsekwensya sa sala ni Solomon? Ang iya kabataan. Sumuotog mo sa Ginoo, be careful. Halong kita sa sinangabutan. Now, may isang pakasage. Ano ba ito? Verse 13. Howbeit, I will not rent away all the kingdom, but will give you one tribe to thy son for David my servant sake. Okay. Matingala ka mo nga magabal na away all the kingdom, but will give one tribe to thy son for David my servant sake and for Jerusalem's sake, which I have chosen. Supposed to be tani si Solomon, hindi na siya right nga person. Supposed to be ang ginarian, ginhatag sa kay David, kag sa iya kabataan, because of God's promise to David, because David is a good man, sinin niya, ang ikaw kag ang imong kabataan will reign the Israel forever. But tungod si Solomon diri nagpakasala, sinin sang pulong sang Dios, Solomon hindi na right nga mangin king sa Jerusalem. Kag dapat kuhaon na sang Diyos ang kingship sa pamilya ni David. Pero sinisang Ginoo, because of David's sake, because for David's life, sinisang Ginoo, bilinan na kagapon. Bilinan na kagapon. Grabe yung pabor pag ginatan sa Diyos. So, mo'y pumutog sa Ginoo, may the children enjoy the life na may ara kita subok, not because of us, but because the life of our Father. Sabi naman mo, tubo sa Ginoo, no? Kung ano galikan namin, isang kabuhi, isang tatay, may dako, may epekto sa kabuhi, isang kabataan. Kung ang tatay nagpangabuhi sa tiyakto, may pabor ang kabataan. Pero kung ang tatay magpapangabuhi sa kabalastugan, may pag-antos sa kabataan. Grabe, galit mo ito kung sige. Now, isa lang sa mga butang na nakita na Audrey, I don't know if you remember this, one of the Father's Day, na din-mention na Audrey Rawali, lawig ng mga chipmok. One of my observation, ang mga pastor's kid, number 1 nga pasaway, number 1 nga perte ka sa lawayon, sakit sa ulo, sa seminary, ang mga kabataan sa pastor. Ito na, may spila ka sa doon, ang number 1 nga nung una na himo sa mga katuntuan mga bata sa pastor. Pero sila man ang pinaka-gifted na kabataan. So, while narapin isusunod sa seminary. Sila mo makatuntung niya sa kabataan, hindi nga ang gifted ni sila man. I realize through this passage, they experience the favor of God not because of them, but because of the faithfulness of their Father. So the challenge mo to say, Father, the condition, the spiritual life of your children, may dako, may bigto, kung paano ba ang pangalan
sa kamay. Number 2, nakita na doon rin social status of David's life. Because of David's life, nabasang pulong sa Ginoo, he's a good man, people respect him. That's why Solomon enjoyed the favor from people, not only that, of course, favor from God. Number 2, mabutang, hindi lamang nataon na ito ng social status of King David, but nataon na ito mo tungkol sa Ginoo, ang spiritual status ng kabuhay ni David. Ang iyang spiritual status, spiritual life, how affect the life of his children, especially King Solomon. Kaya hindi lang kay Solomon ng taon na ito doon sa buong, but ng taon na ito ang ibang mga passages. Nagtunga ko na ito sa dua ka parte sa kabuhay ni David, especially sa iyang spiritual status. Ang early life niya, nga nagapungko pa siya sa posisyon, kang nagapangabuhi siya sa sinful na klase ng kabuhi. Now, how it start? Kung ang taon ito ng pulong sa Diyos in 2 Samuel chapter 13, previous mga verses na, nagapakita sa pulong sa Diyos that David lived in sin. Ano nga sala ang inibo ni David sa iyong kabuhi? Number 1, 2, murder, ginpatay si Uriah. Ikadua, nagkumit sa adultery. Kung natanong ang pulong sa Diyos, ay gusto din ni David kukaon si Bathsheba, mamang iniasawa, pero kabalo si David na si Bathsheba may bana. So hindi pwede kukaon ni si Bathsheba, kagimuon ng asawa, kay si Bathsheba may bana, so kinahanglan mag-free si Bathsheba. Kaya kung asawaw niya si Bathsheba, ang matabo is adultery. Pero, amunin ang tabo. Ginwa ni David, si Bathsheba, kang nagbulit sa kay Bathsheba during the time na si Uriah buhi pa. So that's why si David nag-commit sa adultery sa kay Bathsheba. Now, ang pamangkot, kung sigihon niya ilang practices, mabalahu pa, kang maguba ang iyang ngalan as a king. So, ginhimo niya diri, ginpapatay niya ang husband ni Bathsheba nga mo si Uriah. Actually, si Uriah napatay sa patag-awayan. Pero kung natanong ng pulong si Ginoo, napatay man si Uriah sa patag-awayan, it's because of David's plot. Anong ginhimo ni David? Ginpatawag si Uriah, sining Uriah, actually. Pag-abot niya dito, sining niya, Uriah, karon sa gabi, munid ka sa asawa mo. Nga man, anong gusto ni David dili nga mapatabo para mapanas kung ano yung ginimo, pero si Uriah, way naghimo sila. To make a long story short, sini nga, uli ka dito, balik ka to sa patagawayan, sini nga, dalawang muling letter. So si Uriah man, because he's a good man, soldier of King David, binbit-bit yung letter, pakato dito sa patagawayan, because during that time, gaaway ang mga taga-Israel sa ilang, upod sa ilang leader, nga mo si Joab, but si David, ato dito sa babaw, o dito mismo sa iyang palasyo, way siya upod sa patagawayan. Now, si Uriah, gabit-bit sa letter, ang unod sa letter, ang mga sinig, instruction sa kay Joab, nga pag-atag ni Uriah sa letter sa kay Joab, ibutang ni Joab si Uriah sa frontliner. Buot siningon, kung isa'y ka kasoldado, kag ara ka sa frontliner, wala sang chance na makasurvive sa away. Kaya kung away ka sa kunaya, anong mano-mano, ispadahay. So buot siningon, kung ikaw ang frontliner, ikaw ganoon patay. So siringin ang ginimo din David para mapatay si Uriah, it seems like nga hindi siya nagpatay, nga do kanami nga si Uriah napatay dito sa patag-awayan, but actually napatay siya because David put him in the front line there. Of course, pag-abot sa away, patay si Uriah. Pagpatay ni Uriah, simbol si Bathsheba, pinangasawa ni David. Vertikal. Vertikal, sino minsan na si David ang nagpapatay kay Uriah? Kay si Uriah, napatay dito sa may patagawayan. But all those things is part of David's plan. So David lived sa siningang klase sa kabuhi. Anong epekto? Anong epekto? 2 Samuel chapter 13, istorya ko sa inyo. Sabot si David, damo ni siya kabataan, may isa sa kabataan nga mo si Amnon, sa lain niya nga babae. Tapos si David may asawa, may bata man, sa ibang nga babae, nga mo si Absalom at si Tamar. Si Tamar pertikatahong nga klase sa babae. Of course, mabutod sila ni Amnon sa tatay. Matagabot ang punto nga si Amnon, may balatyagon galing sa kay Tamar. So naman ba sa pulong sa Ginoo, 2 Samuel chapter 13, ginpatawagin si Tamar nga magkadto siya balay, sa balay ni Amnon, pag-abot dito, ginrape ni Amnon si Tamar. Kaging patay. Wala kang patay.
May nakapadunggit pa siya. So, one of the result of David's sin, because of murder, because of adultery, yung hinimo niya, sino nagantos? Ang iyang kabataan. Ginrape si Tamar because of the lust or Amnon. Tanan nga mo tako na taon na ito ng pulong si Ginoo. All these things happen sa panimalay ni David because of David's sin. So, ang epekto, the spiritual status of David during the time, he is a sinful. Kag ang nag-antos, ang resulta sa iyang nasala, nagabo ang iya bilog na panimalay. Amo ning epekto sa iyang kabuhi, amo ning epekto sa iyang nasala. Now, anong natabo? Nanugid si Tamar sa kay Absalom, nga ginrape siya ni Amnon. Ano ginimo ni Absalom? Tinatuan si Amnon kag pinatay. Pero hindi lang ina nag-end ang istorya. Kung basahan na ito, pasunod ang 2 Samuel, anong nabasang pulong sa Ginoo, nagabot sa punto na si Absalom mismo, ang nagpuntra at nag-rebuild sa kay David, kag gusto niya kwaon ang ginarian kay David. Ang pamangkot, nga nag-amuniya si Absalom, because ang tiyo, yung istorya na lang kita dito, ang tiyo ni Bathsheba, or ang tiyo ni Uriah, okay, remember this, si David, may isa ka opisyal. Kag inang opisyal, hinablos si Uriah. Ining opisyal, grabe ang pagdungod sa kay David, kay tungod kay David, napatay si Uriah. So, nung ginimo ni sining opisyal, ginsuot ni si Absalom, in-advisean ni si Absalom, nga kwapo ni Absalom, ang posisyon sa iya namay, nga mo si David. Because of his sin, ang konsekwensya sang sala, ang pagpatay ni David sa kay Uriah nagresulta nga kung sa diin si Absalom nga iyang bata, amo mismo ang nagrebelde kang naghandog nga patyon siya. That is because of his sin. So kita yung istorya, si Uriah may tiyo, pinakatiyong opisyal. Ang ginhimo sa tiyo ni Uriah kay tungod na init sa kay David, kay ginpatay ni David si Uriah, ginsuot sa sining opisyal, si Absalom. Ginsubo si Absalom. Giniliwan ang utok ni Absalom nga mag-rebuild sa iyang amay nga mo si David. Now, karon nagabot sa punto, 2 Samuel chapter 14. Wala choice si David, kay paktyon siya ni Absalom. So, nung natabo mo utok sa Ginoo, hindi man pwede nga si David mapatay kay Absalom, kay bata yan na. So, nung hinimo ni David, naglagyo siya. But because of his special, Joab, ang iyang commander, anong inimbas ang pulong sa Ginoo? Because ang papel ni Joab is to protect the life of King David. Anong ginimo ni Joab? Pinatay ang bata ni David na si Absalom. 1 week niya paghibig ni David. Nang pamangkot mga utog sa Ginoo, sang nag-commit si David sa kay Bathsheba, sang patay si Uriah, naginulso si David siya sa yes! Paano siya naginulso? Because of Nathan. Prophet Nathan, nagambal siya, ginpatay ko si Uriah sa isang kapagi sa parabol, tapos nag-commit ka sa adultery. All those things, gininulso na ni David. But yet, the effect sang sala na ginhimo din ni David, nagalast. Hindi po siningon mo kung maghimo ka sang sala na ngayon kapatawad sa Ginoo. Yes, God forgive. Pero hindi po siningon nga konsekwensya sa imong sala, mapanas. All those things will go through and you will experience pag magbilog ni mo makakalay. Because of David's sin, tungod sang murder, because sang adultery, nagkamo, nagpinatyanay, ng rape, amo ina ang nagkalatabo sa sulod sang panimalay ni David. Because of his sin. So mga utog sa Ginoo, kung isa nga itong thinking, nagimo ko sang sala, gipangayuan mo patawad sa Diyos. Yes, God forgive. Kung hindi mo sinikon, kaya ang Diyos nagpatawad, ang konsekwensya sa imong sala, wala na. But in the long run, it could true. And David realized all those things after napatay sa Absalom at napatay siya. But the good one is this. At the end of his life, nagpalapit sa Ginoo, bitadong niya kabuhi sa Ginoo, anong resulta? Anong resulta? Ginbayra ni David ang iyang sala sa tabangan sa Diyos.
Because of his sin, he sacrificed the life of his two sons, Amnon and Absalom. Because of his sin, ang namayad kag nagadto si Tamar. Ano ba sang pulong sa Ginoo? But the later part of his life, nagbawi sa tubangan sa Dios. David lived sa isa ka kabuhi nga nami sa tubangan sa Dios. Ginsito niya kabuhi sa tubangan sa Ginoo. That's why in 2 Chronicles chapter 3, verse 4, kung nagtanong pulong sa Ginoo, to make a long story short, nakabata diri si David sa kay Solomon. And then, hambas ang pulong sa Ginoo in 2 Chronicles chapter 3 verse 4, ang bata niya na si Solomon ang ginagamit sa Diyos to build the kingdom of God, the temple of God. During the time, sa konsadiin si Solomon ang hari dito sa Jerusalem, kag napatindog ni Solomon ang pinaka-the best na temple nga na-create sa bilog ng kalibutan until now. Kung i-mission naton ang presyo sang temple nga gipatindog ni Solomon, wala sang structure nga gipatindog sa kalibutan nga makasarang sa presyo nga gipatindog sang temple ni Solomon. And because of this temple, he glorified God. Because of this temple, nalipay ang Diyos niya. Because of this temple, nahimaya ang Diyos. Because of this temple, ang glory sa Ginoo naglapta sa bilog ng kalibutan. Because during the time, kung isa ka ginharian, tama ka dako, tama ka uswag, tama ka magdaranon, people will say, the God of that nation is a true God, kay ina nga Ginoo makasarang nga makapabakod sa ila, makapabakod sa ila. Even the Queen of Sheba respects Solomon and the God of Solomon. Ang mga king sa kalibot, grabe ang glory na ginatag nila to the God of Israel because of this temple. Subod sinikon mauto ko sa Ginoo, King Solomon in his life, early life sa iyang kabuhi, one of the best king dito sa Israel. Kangamas ang pulong sa Ginoo, wala pa kani nalapot ni David ang nalapot ni Solomon sa iyang kabuhi. Because of this temple, Solomon glorified God. Because of this temple, nalipay ang Diyos sa kabuhi ni Solomon. Pero kumangkot, muutog ko sa Ginoo. May bahin bala si David sa kabuhi ni Solomon? Na nakangkod si Solomon sa isang kabuhi, early his life pa, inangapasin niya basa at tagigina, later part sa kabuhi ni Solomon. But the early life of Solomon, of King Solomon, he's a good man, he's a good king sa tubangan sa Ginoo. Because siya ang ginamit sa Diyos to build the temple of God. But, makikot kita diri na nakapatindog si Solomon sa templo sa Diyos. Look at the passage. 2 Chronicles chapter 28. Sino isang pulong sige? 2 Chronicles chapter 28. Verse 2. Then David the king stood up upon his feet and said, "Hear me, my brethren, and my people. As for me, I had in my heart to build a house for the rest of the ark of the Lord, and for the footstool of our God, and made me ready for the building." Sino isang pulong sa Ginoo? Solomon built the temple of God. Pero ang ina na handog, ina na plano, is not the plan of Solomon. That is the desire of King David. Wala si Solomon sa handog kang plano ng magpatindog at patindog sa templo. Siya lang ang gingamit sa Diyos sa pagpatindog sa templo. But that desire to build the temple of God for His glory is not the desire of Solomon, but is the desire of David. That is the desire of David sa kabuhi, to build the temple for the glory of God. Pero pamangkot nga si Solomon ang napatindog. Because di amas ang pulong sa Ginoo sa next ng mga verses, kay wala gid pasugtan sang Dios si David nga magpatindog sa templo. Kay si David almost 10,000 ang pinatay nga tawo. Sini sa Ginoo, David, you're a warrior. Damo sa mga tao nga nagparatay sa imong kabot because you're a warrior. And because of that, hindi nakapagtugutan nga magpatindog sa templo. So, magpatindog sa templo is your son, King Solomon. But all those things, ina na plano, ina na structure that speak about the glory of God, it's not from the heart of King Solomon, but from the heart of King David. Grabe mo mautubo sa Ginoo. When we say temple of God in Jerusalem, sino permi ang sikat? Solomon. When we say about the temple, sino ang nagpatindog? Solomon.
But si Solomon, nagpatol ng isang plano paghandog. Pag nagalingin na siya pa. That is good. Because of this desire, because of the spiritual status, David desired to glorify God. Anong ginimo ni David? He shared his desire sa Ginoo. Lord, gusto ta kapangubrahan sa isa ka the best na temple for your glory, for your honor, so that people will worship you and will say na ikaw pinakadagamang garanon kag pinaka-Diyos sa sining kalibutan. But sila sa Ginoo, you're not qualified. I know your heart, I know your desire, but you're not qualified. But because of your desire, I will fulfill the desire of your heart. Kang gamiton ko to fulfill the desire of your heart is your son, King. So, ang blueprint sa temple, nagpunsad na bata ang pagpatindog sa temple is not Solomon. But from the heart of King David. Sumumuto ko siya to all the father na rin sa sininawa. Kung ano man ang kabuhi, mapili, maangkon sa mga kabataan, nagasugod nila sa handog, sa pino. Pero hindi kag wala isang temple na patindog si Solomon unless wala nang sugod sa dating puso. So start your family, start your children sa isa ka kabuhi that they live sa isa ka kabuhi na pleasing sa Ginoo. Pero pinatanan ng sugod sa inyo ng tatay. So wow mo ito sa Ginoo. Hindi gali na ito. Hindi gali behind the scenes si David when it comes to temple. I believe because of King David. Now, challenge. Sa kanilang tatay, gusto niyo kabataan niyo makaangkon sila sa kabuhi that they glorify God in their life? Gusto niyo makaangkon sa ng inyong kabataan sa pilang adlaw, makaangkon sila sa kabuhi ng faithful sa pag-alagad sa Ginoo? Kung gusto ninyo kung gusto ninyo sa amo sila na klase sa kabataan, suguri sa inyong katagi pusoon sa paghandog sa mga nangitnon na mga butang para sa ating Salamat Amay sa imong pulong ang dito na sa sinahan. Thank you the life of King David. Thank you Ginoo kung ano siya na klase sa tao. Yes, in his life before, he's not a good father because of the sin. Nagsuffer ang Ginoo ng kanilang. Because of the sin, na-rape si Tamar. Because of the sin, napatay sa Amnon. Because of the sin, napatay sa Absalom. Kagibibian niya na Ginoo. At the end of his life, nagsuffer siya because of the sin na inimog niya. Ang masubo, kaya ang effect sa iyang sin, hindi lang siyang nagantos, but ang bilog niya nga maningalay. But the later part of his life, salamat Ginoo that you changed his heart. That's why he lived. Pagintawag siya gimaman after all God's heart. Because he tried to live the same sa kung anong desire ng Ginoo sa iyang aming. And he desired to worship you. He desired to build a house for you, God. But tungod kay he's a warrior, so wala ko siya nitulitan. That's why Solomon built a temple. And because of the temple, nag-glorify yung mga nagdako ikaw Ginoo, nang famous ikaw because of the temple. But all those things start from David's heart. All those things start from David's plan. All those things start from David's desire. So wala Ginoo sa kabuhi nga glorifying sa imong matubangan unless hindi magasugod sa among nagatipusoon. Ang templo ginpatindog ni Solomon yung nagsugod sa pagpundan sa tagipusoon ni David. Pag ang tanan nagasugod sa tagipusoon, so kung right among tagipusoon, tsakto among tagipusoon,
the spiritual status sa among tagipuso is right. Nagasugod ang right na desire, ang right na handog, ang right na damgo, kag plano, kag nagarisulta inaamay sa isa ka glorify na kabuhi. Wala si Solomon o wala si David. Salamat Ginoo that Solomon experienced a favor from you, not because of this work, but because of David sin. Wow. Salamat Amay sa among mga tatay Ginoo. Because of their life, because they live sa isa ka godly, manami, klase kabuhi sa kalibot, people respect them. And how people give respect sa ila Ginoo, the way they respect us, ng mga kabataan nila Ginoo. Patawara kami ng mga kabataan may nga kung kaysa tama, kami ka-proud sa among kabulimon. Kaya pinamon ang tawag ng Espiritu sa amon because of us, because of our life. But the truth is, people respect us because of our father image, because of the father name. So salamat Ginoo, that you remind us. Salamat Ginoo sa mga amay na ginatag mo sa amon, and their life is a wonderful blessing to us. Salamat sa inyo po, o di kami, di mo pangamulo ng pasalamat sa mga Kristo Jesus. The second part of our message about the life of David and his advice to Solomon, discuss natin ito next Sunday. Be strong in the Lord. Be strong in the Lord, and be of good courage. Your mighty defender is always the same. Mount up with wings
leave us nor forsake us. Kung ano man nakabuhi, atubako naman sa mga life, we go through different circumstances in life. Salamat Ginoo that you is still faithful sa aming mga kabuhi. Always there for us, help us, strengthen us, enable us sa pag-atubang Ginoo sa mga kabulayan. Ginatubang naman sa dawa. Salamat Ginoo, for this time, ikinatag mo sa amon, agod na ikasalang kami, agod ng puwasan, crisis, ginatubang naman sa mga kabuhi. O Diyos, salamat din for being good to us sa dawa. Salamat din, tinatid mo kami, alin sa kabulayan, especially the crisis na ginatubang naman sa mga. Mga utugos si Ginoo, before we continue in our closing prayer, in our screen, may arak na mga name sa mga utod na sa Ginoo, relatives, loved ones, sa mga utod sa Ginoo, at least sa silang iglesia that work abroad, iban sa Manila, that they work in the hospital as a frontliner, so delikado ilang kabuhi because they take care sa mga COVID-19 patient. So they ask our prayer sa ilang that God will keep them and save them, alin Ginoo, alin sa silang virus. So to help them is time to pray and ask God na bumigay sila sa Ginoo. So I believe sa mga screen, I give you 1 minute of silent prayer to ask God to pray for these people na nasa screen that God will save them, keep them from COVID-19 disease. Let's pray. We believe, O God, your power and your greatness. Because of your greatness, you can preserve us, O God, from any virus na nag-spread sa siling kalibutan. Lord, hindi naman ma-question why you allow these things to happen. Ang bilog na kalibutan, di magkatubang sa siling business. Tama, delikado ang mga isang sitwasyon. Because binutong, O God, kung sinong infected na mga tao, mapili, Lord, makaspread sa virus. But Lord, pinagkalaglubutan wala sa among nakamot, kundi ara sa iyong Ginoo kung paano Lord kami titigan ang among mga kabuhi. Especially for these people, our loved ones, church member, that can work abroad, especially in the hospital, nagkatatap sila Ginoo, nagatipan sila sa mga COVID-19 patient. Lord, nagkakamayo din kami sa iyong mga binig, kabulig sa ila, tama, Ginoo, risky sa ilang trabaho. Especially, Ginoo, mga nurses naman na nasa buwan. Lord God in heaven, we pray na ikaw, Lord, magkatataw sa iyo. Amunin ang may ng piling na mamunin sa ila, Ginoo. Among pagpakabay, pagpakituoy, kapag ayo sa imo. That they stand your hand, a good protection sa Ginoo from this virus. Ngayon sa Ginoo, infected sa silang virus. And together with that, we pray, O God, sa lapas Fellowship Baptist Church sa Iloilo. Today, I believe, O God, they start sa ilang quarantine because may isa din mo ka-infected na nakasulod sa simbahan, na naka-join Ginoo sa ilang funeral service, and may mga member Ginoo matulito. So, apektado ang church work, mabalik sila Ginoo sa online na service. Lord, hindi naman makaston, hindi mo plano, ayaw allow these things to happen. But Lord, we pray, ikaw ang kabulig, sa kay Pastor Ricky, to lead the church, wisdom ihatag sa ila kung paano nila Ginoo i-control ang sitwasyon. So, nag-pray kami amay, kadayo ikaw Lord mag-preserve sa amon, kadayo ikaw Lord mag-abulig sa amon, kadayo ikaw Ginoo tatap sa amon, Ginoo, haling Ginoo sa sinigong virus. Lord God in heaven, kapray kami sa tagsa-tagsa, kauturan, kapray kami Ginoo sa inyong health na mong tanan, provision sa among kinahanglanon,
business, our work. Please Lord, preserve o God. Kalangitan sa mga kanakalang pagkakamalaman. So Lord, ginasalig ko sila sa iyo, especially upon sa among mga outages na nagahimo kayo sa among services na sa salita. O God, this morning, thank you for the life of David, the principle we learned from him, from his story, O God. Kung sino ikaw, Panginoon sa iyo. O God, once again this morning, the praises, glory, honor, we bring back your name. In Jesus' name. Amen. Majesty.